Но. Побелку сэкономили, да? Вот именно. Пол бы сделали бы, ага. Стены, ладно, прошли, ну, так бы, может быть, краску. Почему? Ой, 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 ой. Эхилхэмнай гү? Так, хэды хүн ороод байнаб даа, три, четыре. 28 хүн. 28 гү? Шэн команда, нэн соомнай үшөө бүхы һургуули ороод байна. Да. Бүхы һургуули ороод байна. Яахамнай бэ, бага сага эхилжэ яахамнай. Эхилхээр бай, орно. Хүндэтэ багшанар, жюри гээшэ. Тиигээд, Соёлма Баядуевна, та бүгэдэниие энэ мүнөө 40-дэхи нааданайнгаа юугээр, халуунаар амаршалая. Тиигээд мүнөө хадаа энэмнай 40-дохи үнгэргэгдэбэ. Тиигээд онлайн маягаар болоһонһоо хойшо энэ хэды, гурбадахи, дүрбэдэхимнай, табадахимнай боложо байна, ха. Энэ наадан болоо. Тиигээд мүнөө энэ 40-дэхи нааданаймнай эбээн тэтгэгшэ Соёлой яаман. Тиигээд хадаа эдэрнай уже дүрбэдэхиеэ оролсожо байна. Тиигээд энэ Соёлой яаманай сайд Соёлма Баядуевнада нээлтын үгэ үгэе. Соёлма Баядуевна, байна гүт? Байна, байна. Сайн байна. Хүндэтэ үхибүүд, хүндэтэ багшанар, хүндэтэ Дымбрыл багша, Хамба ламбагаймнай, хамаг ламанар, бидэн энэ хэдыдэхи, энэ 40-дэхи нааданда хабаадажа байхадаа ехэ баяртай байнабди. Тиигээд та бүгэдэниие энэ баяртай үдэрөөр амаршалнабди. Тиигээд «Эхэ хэлэн манай баялиг» гэһэн наадамнай мүнөө, дунгуудынь мүнөө гаргагдаха. Тиигээд манай Буряадай Уласай Соёлой яаманай түлөө, талаһаа буддын шажантанай заншалта Сангхын энэ конкурс 4-дэхи жэлээ дэмжэжэ байха дээрээ, маниие иигээд оруулжа, маниие хабаадуулжа байхадатнай бидэн ехэ баяртай байнабди, ехэ һайн даа гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиигээд багшанар ба эжынэр үхибүүдтнай бэлигынь хүгжөөжэ, бүхы эрдэм мэдээсээрээ хубаалдажа байхадань байна гэжэ тэмдэглэнэбди. Тиигээд буддын шажантанай заншалта сангхада манай соёлой яаман саашаа иигээд туһалжал ябаха, хамта ажал хэжэл ябахабди. Энэ урилдаамнай ганса буряад хэлэеэ сахин һэргээжэ хүгжөөхэ гэхэһээ гадна, тиихэдэ манай буряад арадай баян соёл, ёһо заншал сахиха хамтын ехэ зорилготойбди. Тиигээд лэ үшөөл нэгэдэхин халуунаар амаршалаад лэ, элүүр энхые танда бултандатнай хүсэнэм. Тиигээд һайн һайхан һургуулидаа үхибүүдэмнай номоо үзэжэ, багшад хуу һайн һайхан ажаллажа, эрхим һайн һурагшадта үреэнэм. Һайн даа ехэ. Баярлаа. Соёлма Баятуевна, танайш юрэ, энэ соёлой яаман ерэһэнээ хойшо түрэл жэлдээ таамнай оролсоод энэ наадандамнай. Танда ехэ баярые хүргэе. Тиигээд энэ наадымнай, энэ, ну, хэжэһэн юумэндэмнай таашье ходо оролсожо байдаг, тэрэндэтнай баярые хүргэе. Тиигээд манай багшанар, мүнөө үхибүүд, энэ гушаад юунүүд, команданууд, үхибүү бүлэгүүд эндэмнай оролсон байна. Энэ наадандамнай оролсожо байһандатнай танда ехэ баярые хүргэе. Тиигээд энэ нааданай талаар болохо дээрээ онлайн болоод, элдэб янзын алдуушье гаража магадгүй. Тиигээд урда наадануудта хадаа юунүүдынь, ажалнуудынь ерээгүй, бидэнэр хараагүй, тиимэ нэгэ хэдэн ушарнууд тиимэ болоһон байна. Тэдээндэ би танһаа гуйлта, юу, хүлисэл гуйнаб. Тиигээд мүнөө саашань энэ нааданайнгаа юугээр, энэ Янжима Цыдендамбаевнамнай гол манай ударидаад ябадаг хүн, жюримнай толгойлогшо гэхэдэ болохо, мандашни хуу бултанай тиишэнь иигэдэг тиигээд хэлэдэг. Тиигээд тэрэ хүндээ мүнөө үгэ үгэхэмни. Янжима Цыдендамбаевна, та хэлэгты даа. Хүндэтэ нүхэд, дуулна гүт? Дуулна. Зай, хүндэтэ нүхэд. Мүнөөдэр мэдээжэгүй байтараа 40-дэхи наадандаа ерэшөөд байһандаа өөһэдөө гайхажа байнабди. Соёлма Баяртуевна, мүнөөдэр тантай уулзажа байхадаа баһа баяртайбди, юундэб гэхэдэ эхин шатаһаа хойшо энэ нааданай ябаса юумые хуу булта та хаража байгаат. Тиигээд мүнөө ямар хэмжээндэ хүрөөд байна гээшэбди гэжэ баһа нэгэ хоёр үгөөр хэлэхэ дуран хүрэнэ. Энэ наадандаа хэр бэеэ түрүүшээр хэды ехээр багшанартаяа энэ наадаяа түхеэржэ ядажа, нэгэ гол зорилгодонь гү, али нэгэ гол хэбтэн оруулха гэжэ яһала хэдэн нааданай туршаса зобооһомди. Тиигээд мүнөө наадандамнай яһала юумэмнай хуу ябасамнай, даабаринууд юумэмнай яһала нэгэ хэбтэй боложо байна гэжэ хэлэел даа, юундэб гэхэдэ энэ даабаридаа, энэ наадандаа ехэнхинь аман хэлэн дээрэ хүгжөөлгэ дээрэ хүдэлнэбди, аман хэлэн хүгжөөлгэ дээрэ гэхэдээ, эндэ бэшэхэ хүгжөөлгэнүүд үгтэнэгүй, эндэ ехэнхинь энэ зохёохо, найруулха, хэлэхэ, хөөрэхэ, һанал бодолоо хубаалдаха гэһэн тиимэ нэгэ юунүүдые хэлэнэбди. Тиихэдээ гол зорилгомнай гэхэ юм даа, энэ хадаа нютаг, энэ буряад хэлэнэйнгээ үргэн ехэ арга боломжые хэрэглэжэ, хүн бүхэн, нютаг бүхэндөө эхэ хэлэндээ хаана хэзээ хэлэжэ байһан, юунэйнгээ, нютагайнгаа хэлые дахин һэргээн бодхоохо, тэрэ хэлэн дээрэнь жэншэгүй хэлэжэ һургаха гэһэн нэгэ тиимэ зорилгоёо бэелүүлһээр лэ ябанабди. Энэ наадан тушаа хэлэхэ болоо һаа, буряад хэлэн, буддын шажанай сэдэбүүд, буряад, юунэй, буряад хэлээр болон и толи гээд амяараа үшөө ошоно, тиимэ гү? Энээнэр болоходоо гурбан-дүрбэн жюри ами амяараа хүдэлнэбди гэжэ наадан бүхэндэ өөһэдынгөө тэрэ сугларагшадта, хабаадагшадта хэлэжэл байдагбди. Тиимэ дээрэһээ мүнөө дахин энэ буряад хэлэнэй асуудалаар ямар даабаринуудаар ямар тиимэ асуудалнууд гарааб гэжэ би баһа хэдэн үгөөр хэлэхэ һананаб. Эндэ, хүндэтэ үхибүүд, бидэ мүнөө таанадтай энэ «Хэлээ баяжуулга» гэжэ наадандаа Николай Носовой одоо һонин-һонин рассказуудые зүжэглэн уншаха, али һаа манай методикада хэлэдэг гээшэ даа, хуу булта мэдэнэбди, ролёор уншалга гээшые. Энээхэн даабари үгтэһэн байгаа, энэ даабари яһала һайнаар хээт, юундэб гэхэдэ, өөһэдөө юунүүдээ, оноондоо харахадатнай, 9-һөө дээшэ оноонууд ехэ олон табигдаа. Энэ юун тухай хэлэгдэнэб гэхэдэ, энэ рассказ өөрынгөө нютаг хэлэн дээрэ оршуулга хээд, удаань энээнээ рольдо тааража уншахадаа, тэрэ геройнгоо сэдьхэл бодолдо оруулжа, хоолойнгоо аянгаар гаргаха гэһэн тиимэ хүндэ даабари байна. Зарима-зарима бүлэгүүднай нэгэ хүн, ганса хүн хэдэн роль, значит, юу, театр одного актёра гэһэндэл адляар уншажа үзөө, но энэ хэрэггүй байгаа. Юундэб гэхэдэ, бидэ хүнүүдээ, һурагшадые, танай бүлэгэйхидые олоор оруулха, олоор энэ юундэ, уншалга хүүлхэ гэжэ оролдоһон дээрэһээ иимэ даабари үгэһэн байгаабди. Таанад хуу харахат энэниие һүүлдэ, би эндэ ямар юумэ тэмдэглэхээ һананаб гэхэдэ, эндэ вот харлан гээд байна, юун гээд байгаа, харлан гээшэшни бидэ хуу булта Барасаа мэдэнэбди, Барас хайшан гээд рольдо орожо уншадаг бэ, ямар үгэнүүдые хайшан гээд хэлэдэг бэ, тэрэмнай манда ехэ бэрхэ жэшээ болодог хүбүүн гэжэ хэлэхэтэй. Тиимэ дээрэһээ юундэ, вот харлан юун хоёр, нэгэдэхи интернат хоёр юундэ иимэ зүрсэлдөөтэй байгааб гэжэ олон юун соо хүнүүд зүбшэһэн байнабди. Эндэ интернадын хэлэхэдээ, нэгэ һургуули сооһоо Сэлэнгын буряадуудые хуу бултыень суглуулаад гээл даа. Эндэмнай юун байна, Сэлэнгэ, Бэшүүр, Зэдэ, Кяхта, Кяхта байна гү, эдэхэн үхибүүдые суглуулаад, нэгэ зүжэг уншуулна. Тиигээд нэгэ зүжэг уншуулхадаа, энээнэй техническэ талаар ехэ һайн шэмэглэһэн байгаа нэгэдэхеэр, хоёрдохёор энэниие уншуулхадаа, тэрэ Сэлэнгын хэлэн соогоо үшөө дотор аянгань харагдаад байна. Вот эдээнээр хараад үзөөд байхада, хэлэнэймнай баялиг ямар ехэ гээшэб, эдэниие хуу булта таажа мэдэжэ һураа, хэр ехэ манда ехэ баялиг олдохоб гэһэн бодолдо абтаһан байгаа. За, тиигээд саашань харанабди. Хоёрдохитнай «Баян хэлэтэй арад ерээдүйтэй» гэһэн ехэ һонин нэгэ даабари үгөөбди гэжэ һананабди, юундэб гэхэдэ эндэ социальна ролигуудые хараха гэжэ байгаа. Социальна ролигууд минута, 2 минутын туршада гараһан ролигуудые хараад, тэрээндээ харагты таанад, эндэ ямар юумэ хэхэ ёһотой байгаабта, ролигой удхаар бэе бэедээ асуудал табиха. Нэгэдэхи гол даабаритнай зүб асуудал табижа һураха гэһэн байгаа. Тиигээд тэрэ асуудалдань харюусахадаа, харилсаанай шэнжэ баталха гэжэ байна шаа. Харилсаа хайшан гээд хүн бэе бэетэйгээ харилсадаг бэ? Ямар һайхан үгэнүүдээр хэлээд, бэе бэеынгээ дэмжэхэ, үргэхэ, баярай үгэ хэлэхэ, түгэсхэлэй үгэ хэлэхэ, энээниие танда харуулха ёһотой байгаат. Тиигээд вот энээхэн юундэ харюудань хүрэхэдөө, яһала олон бүлэгүүд хээ, би эндэ хоёр бүлэгүүдые харахаа хэлэхээ һананаб. Эндэ Сагаатайн һургуули и үшөө нүгөөдэнь Үшөөтын, Дээдэ Үшөөтын һургуули хоёрые харааб. Аха. Энэ хоёр һургуули абаад харахада, Сагаатайн һургуули өөрынгөө бодолоор, өөрынгөө тэрэ ролик яаһан хүдэлөөр, бодолоор ехэ гүнзэгы байгаа. Дашадабаа Мункуевай гансаардалга тухай. Вот энэ харана гүт, уран зохёолтой холбоотой ямар һонин зохёолго байгаа гээшэб. Вот һүүлдэ би танда эндэ табихаб, хараарайгты. Энэ зохёолго соо юун тухай хэлэгдэнэб гэхэдэ, Дашадабаа Мункуевай 37 наһандаа наһа бараһан бэлигтэй гээшэнь, бэлигтэйһээ бэлигтэй уран зохёолшо манай дунда байһан гээшэ. Энэ хүн таладаа гараад байхадаа ямар бодолнуудта абтанаб? Юундэ энээниие энэ гансаардалгатай яагаад зэргэсүүлэн харуулааб? Энэ юуе гол асуудалаа, юунэйнгээ, ролигойнгоо гол асуудал энээндэ хайшан гээд шэлэжэн оруулнаб гэжэ эндэ һайнаар харагдаад байна. Но нүгөө бүлэгтэ харуулхадаа, нүгөө бүлэгтэ юундэ түрүүшын һуури абааб гэхэдэ, эндэ энэ ролигой удхаар бэе бэедээ асуудал табиха. Ролик абаадан хүнүүдтэй хайшан гээд харилсахаб, энэмнай ёһотой радио дамжуулга болгожо шадаа. Вот энээн мэтээр вот би мүнөө хоёрхон жаахан жэшээ дээрэ харуулбаб, хүндэтэ багшанар, хүндэтэ үхибүүд. Таанад эрилтые һайн харагты. Эрилтые юундэ гээд хэнэбибди гэхэдэ, эндэтнай хэгдэхэдээ бидэтнай баһа удамшалнабди. Хэрбээ олон хүнүүдые оруулсаад, олон хүнэй һанал бодол хараха аргатай боломжые һайнаар харуулжа шадаа һаатнай, тэрэтнай баһа өөрын эрилтэдээ таараһан һайн хүдэлмэри боложо үгэнэ. Вот иимэшүү хүдэлмэринүүд юунүүд байгаа. За, саашань гээд мүнөө гээд харахада, бидэ танда юунэй, НОСВ зохёолнуудаа абахада «Халааһан заплатка», «Үгэрсэ огурцы», «Шляпа» гэжэ гурбан зохёолынь абаад. «Автомобиль» гэжэ зохёолдо нэгэ хүн байгаа. Үшөө нэгэ хүн «Гүбээ» гэжэ, «Горка» гэжэ зохёол оршуулаа өөһэдынгөө дураар. Эндэ би хэлэнэб, юун дээрэ байхада. Гол түлэб ямар юумэндэ анхаралаа хандуулнаб? Һонин сэдэб, өөрсэ бодол, хоолойн аянга, үшөө эгээ шухалань сэдьхэлһээ хөөрөөн гэжэ нэгэ зүйл байдаг. Вот эдээхэниие гаргажа шадаһан хүнүүд һайн сэгнэлтэдэ хүрөө гэжэ. Юрэнхыдөө хэлэхэдэ, бидэ миин лэ ойлгоһоноо, уншаһанаа, ядашан хэлэн дээрэ хөөрэнэ гүбди, тэрээнээ гоёожо һургажа байнаб. Юундэб гэхэдэ, эхэ хэлэмнай 40-дэхиеэ наадажа байнабди. Тиимэ дээрэһээ муугаар уншадаг үхибүүдээ, уншахадаа тулюур үхибүүдээ, һарын туршада һайса хэлыень хүгжөөгты, хэлүүжэл, хэлүүжэл байгты, тиихэдэтнай нүгөө нааданда үшөө хурса болоод байха ёһотой. Тиигээд үшөө нэгэ ямар юумэ тала хэлэхээ һананаб. Хүндэтэ багшанар, бидэтнай иигээд мүнөө һарын урда тээ үгэнэбди энэ даабарияа. Һүүлэй урда 3 недели, 3 долоон хоногой урда үгэнэ байнабди. Тон эрхим, нааданһаа нааданда нэгэшье хүндэ, нэгэшье үлүү үгэгүйгөөр, нэгэшье үлүү хандалсагүйгөөр саб соогоо, юун соогоо хэжэ байдаг эрхим бүлэгүүднай Галуута нуурай һургуулинууд, Зэдын һургуулинууд, Ааланай, Хэжэнгын, Жэмбүүр, эдэ һургуулинуудта энэ нааданай хэды соо, хугасаа соо нэгэшье хүн нэгэшье тиимэ нэгэ һаалта, һаад манда ушаруулаагүй. Дунда зэргээр нэгэ һайн, нэгэ муу боложо байдаг. Хойто Бэе, Баргажан, Хурамхаан, Захааминай һургуулинууд урда хойно болохо. И һүүлшын юунүүд гэхэдэ, ходо ажалнуудаа хойнотуулдаг. Эгээ һүүлшын саг болотор бэшэ һургуулинууднай. Энэ хадаа Һужаагай һургуули, Оронгын, Доодо, Дээдэ Ивалгын, Пасериин, Шаргалжанай, Ноёхоной, Харланай, Жаргалантын эдэ һургуулинууд даабаринуудаа ходо хожомдуулнад. Тэрэ саг соогоо эльгээнэгүйт, эдэтнай манай ажалда һаад ушаруулна. Бидэтнай олон хүн хүдэлнэ гээшэбди, олон хүн шалгана даа. Бэе бэедээ үгэхэ, һанамжа бодолоороо хубаалдаха энэ сагыемнай танда баранат. Хүндэтэ багшанар, би ехэ танда гуйнаб. Саг соогоо хээд байял даа, нэгэл ажал хэжэ байһан хадаа бэе бэеэ хүндэлэе. Энээн тушаа би танда ехэл гуйлтатай яаха байнаб. Тиихэдээ үшөө дахин хэлэнэб, хэрбээ буряад хэлэнэй асуудалаар асуудалнуудай гараа һаа, сэхэ намда хонходогты. Хэрбээ асуудалнууд тэрэ буддын шажанай, тэрэ дүрбэ-табан асуудалнуудаар гараа һаань, Дэмбэрэл багшада. Тиигээд юугээр, толёор гараа һаань, Толидо. Вот иимэнүүд жюри танда хүдэлнэ, ажалыетнай ехэ һонирхожо шагнанабди. Мүнөө энэ ажалнуудайтнай түлөө би танда ехэ баярые хүргэхэ дуран хүрэнэ, юундэб гэхэдэ, ехэ һонин байгаа даа энэ шагнажа байхада. Эдэтнай һүүлдэ FM радиогоор ябаха, эдэ үхибүүдтэй, үхибүүд, би танда баярые хүргэнэб. Ямар юумэ тэмдэглэхээ һананаб гэхэдэ, саг жэлэй ябаха бүри, сагай болохо бүри хэлэнтнай хурса, бодолтнай үшөө хурдан боложо байна хаш даа гэжэл ехэ найдагдана. Тиигээд нюдэ нюдөө харалсангүйгөөр, бэе бэеынгээ юу хэлэжэ байһые мэдэнгүйгөөр, хэнэй хүдэлмэри юун боложо байһые хүсэд һайнаар ойлгонгүйгөөр шалгахада хүндэшэг байна. Но һаяар саг һайжарха, дахин уулзахабди гэжэ ехэ найданаб. Намда иигээд дүүрээ, асуудалай байгаа бэшэжэ ерэгты. Баяртай даа. За, баярлаа, Янжима Цыренбаевна. Тиигээд мүнөө багшанарнай удаадахи наадандаа саг соогоо эльгээхэ гэжэ бидэ найданабди. Тиигээд энэ манай дасанай энэ юунүүдэй дүрбэн сэдэбээр манда даабаринууд ерэдэг. Тиигээд бидэнэр эндэ багшануудаа суглуулаад, хүнүүдээ дархан юумэнүүдээ эндэ дуудажа яагаад харуулдаг лэ даа наадануудынь. Тиигээд мүнөө энэ наадануудай талаар болохо дээрээ бүлгүүн толи юумэнүүдые ород хэлэн дээрэ оршуулаад, хоёр хэлэн дээрэ тэрэнээ юун дотор, ну, бэшээд эльгээнэ манда. Тиихэдээрээ энэ үхибүүднай юугээр хараад лэ уншана лэ даа. Тиигээд уншаха дээрээ, багшанарнай саанаха дээрээ олон юунүүд, һонин һонин юумэнүүд гарана. Юун болохо дээрээ олон дахин уншан байха дээрээ торолдоггүй гоёор уншана лэ даа. А мүнөө гээд лэ үгөөд лэ уншаха дээрэнь тиигээд лэ зариманшни торожо байгаад лэ уншагдана. Тиигээд тэрэниие манай багшанар так ойлгоно лэ даа. Тиигээд тиимэ талаһаа энэ дүнгүүдээ табиха дээрээ баһа тэрэ юумэнүүдые яадаг даа. Тиигээд мүнөө гол тэмдэглэхэ дээрээ ямар юунүүдые яагааб гэхэдээ, Энэ һургуулинууд сооһоо, энэ, сейчас, энэ Доодо Үшөөтэй, а? А, Доодо Бургалтай. Доодо Үшөөтэй гэжэ. Доодо Бургалтайн һургуули тэмдэглэхэдэ болохо. Эдэнэрэй, ну, файлынь гэхэдээ нэгэл бэшэг соо ерээ. Тиигээд бултыень гээд лэ харахадаа, бүхы юунүүдээрээ оролдосотойгоор ехэ оролсоһон байна. Тиигээд тэргээрээ, тэрэ модо дархалһанаараа, тэрэ түрүүшын һууридаһаараа юун бэ гэхэдээ, тэрэ ехэл энэ юрэлдэ соогоо урлалга хэды шадаха байнаб, тэрэнээ оруулаарайгты гэһэн бэшээтэй байгаа. Тиихэдээ тэндэ яг оронхой байна даа. Тиигээд тиимэ талаһаа энэ Хэжэнгын һургуулиин хүбүүд баһа юугээ хэхэдээ, юуниинь, тэргэниинь, тэрэ ородоор хэлэхэ, ступица юумэтэйнь хуу хэшээд байгаа лэ даа. Тиигээд энэ хүмнай ехэ гайхаад, тиигээд хэлээ даа, энэ хүндэ үгэхэ хэрэгтэй байна гээд баһа юундэ гаргаһан даа. Тиигээд уран баримнал болбол энэ хүмнай, Чимит багшамнай өөрынгөө хүбүүдээр юугээ, шангуудаа, дүнгүүдээ гаргадаг. Тиигээд бидэнэр нэгэ хүн үгэнэ бэшэ, эндэ хоёр-гурбан хүнүүд эдэш хуу бултаа һуугаад, тиигээд өөрынгөө харасаараа оноогоо табиха, тиигээд тэрэнээ нэмээд, тэрэ хэды хүн байнаб, тэрээндээ хубаагаад, тэрэ юуниинь гаража ерэхэдээ, тиигээд лэ энэ юугээ, дүнгүүд тиигээд болоно даа. Тиигээд энэ юунүүд, нааданууднай энэ үхибүүдэй оролдолгые хаража байхада ехэ баяртай байна, тээ. Юун бэ гэхэдэ, энэ наадандамнай ехэ эрмэлзэтэйгээр оролсоно. Тиигээд энэ шалгалтын үеын болоходоо багшанууд ехэ оролдосотойгоор оролсоно, үхибүүдэйнгээ түлөө үнэн зүрхэнһөө һанаагаа зобожо байдаг хүнүүд гэжэ мэдэхээр байна. Юун бэ гэхэдэ, мандашни бэшэжэл байха, хэлэжэл байха, звонилха, хонходохо. Тиигээд мандашни эндэ хашаха, тиимэ талаһаа энэ хэрэгтэйл юумэн боложо байна гэжэ бидэшни ехэ ойлгонобди. Тиигээд энэ наадамнай саашадаа үнгэргэгдэжэл байха. Тиигээд тиимэ талаһаа танда үшөө дахин баярые хүргэе, энэ наадандамнай оролсожо, манда баһа дэмжэжэ байһандатнай. Тиигээд мүнөө саашаа энэ юугээрээ, дистраагаараа хэндэ, Жанна Чимитовнада үгэхэмни, ха? Та бэлэн гүт? Бэлэн, бэлэн. Намайе дуулдана гү? Дуулдана. Дуулдана, ха, сайн. Хүндэтэ багшанар, хүндэтэ Сэлмэ Баяртуевна, бидэн энэ 2014 ондо наада эхилээд байхадаа, энэ Буряад ФМ радиомнай нээгдээгүй байгаа. Тиигээд 2016 ондо энэ радио нээгдээд, үхибүүдэй ажалнуудые энэ һүүлшын 2-3 жэл соо энэ радио дээрэ табидаг болоод байна. Тиигээд энэ буряад хэлэнэй багшанарта яажа туһалхаб гэһэн энэ асуудал урдаа бидэ табяад, ямар нэгэ хэшээлнүүд юм гү, дуунууд юм гү, юугээрээб даа буряад хэлэнэй багшанарта туһалая гэжэл, юуб даа, энэ хэшээлээ хэжэ байхадатнай туһатай байха нэгэ юумэнүүдые хэе гэһэн нэгэ оролдолго бидэ гаргажал байнабди. Тиигээд нёдондо жэл бидэн энэ соёлой яамантай сугтаа хэхэдээ, үхибүүдэймнай гүйсэдхэжэ байдаг магтаалнуудые, ород хэлэнһээ оршуулһан дайнай үеын дуунуудые, тиихэдэнь буряад хэлэнэй хэшээлнүүдтэ хэрэгтэй, магад боломоор шэнэ дуунуудые бидэ хэһэн байнабди. 15 тиимэ магтаал дуунуудые хээд. Тиигээд мүнөөдэр тэрэ хэһэн найман дуунайнгаа клипүүдые мүнөөдэр бидэн таанарта харуулхамнай. Тиимэ, хэды минута, нэгэ хамта дээрээ 9-10 минута байха. Тиигээд эдэ дуунуудайнгаа клипүүдэй презентаци гэжэ хэлэел даа. Аха, клипүүдымнай Роман Шагланов гээд нэрэтэй хүбүүн юуень хээ, хуу буулгажа. Минии нүхэр мэндэ, хэн гэжэ нэрэтэйш, хэн гэжэ нэрэтэйш? Би Аламжа. Би нүхэртэйб, минии нүхэр Дарма, нүхэрымни нэрэ Дарма. Би нүхэртэйб, минии нүхэр Аяна, нүхэрымни нэрэ Босогты, сугты, босогты, сугты. Босогты, сугты, босогты, сугты, альга ташагты. Дээшээ харагты, доошоо харагты, дээшээ харагты, доошоо харагты. Дээшээ, доошоо, дээшээ, доошоо, альга ташагты. Босогты, эргэлдэгты, сугты, босогты. Босогты, сугты, босогты, сугты, босогты, эргэлдэгты. Дээшээ харагты, доошоо харагты, дээшээ харагты, доошоо харагты. Дээшээ, доошоо, дээшээ, доошоо, альга ташагты. Вакцины же. Босогты, сугты, босогты. Улаан дүртэй гүш? Тиимэ, би дуратай. Улаан малгай, улаан гуталда би дуратай. Улаан үнгэ дуратай гүш? Тиимэ, би дуратай. Улаан наранда, улаан галда би дуратай. Улаан үнгэ дуратай гүш? Тиимэ, би дуратай. Улаан шубуунда, улаан мориндо би дуратай. Улаан үнгэ дуратай гүш? Тиимэ, би дуратай. Улаахан хазартай үхибүүндэ би дуратай. Хаанаб Аламжа? Хаанаб Аламжа? Би эндэ байнаб. Би эндэ байнаб. Хэр байнаш, Аламжа? Хэр байнаш, Аламжа? Сайн байна. Баярлаа, сайн даа. Баярлаа, сайн даа. Баярлаа, сайн даа. Хаанаб Гармасуу? Хаанаб Гармасуу? Би эндэ байнаб. Би эндэ байнаб. Ямар байнаш, Гармасуу? Ямар байнаш, Гармасуу? Сайн байнаб. Баярлаа, сайн даа. Баярлаа, сайн даа. Баярлаа, сайн даа. Нэгэн заахан, хоёр заахан, гурбан заахан чандагад. Дүрбэн заахан, табан заахан, зургаан заахан чандагад. Долоон заахан, найман заахан, юһэн заахан чандагад. 10 заахан чандагад гуй модон соо гүйнэд. Нэгэн заахан, хоёр заахан, гурбан заахан чандагад. Дүрбэн заахан, табан заахан, зургаан заахан чандагад. Долоон заахан, найман заахан, юһэн заахан чандагад. 10 Аха, хүндэтэ багшанар. Иигээд мүнөө найман клип харабабди, хамта дээрээ 16 клип хэбдэнхэй. Тиигээд энэ 16 клип хадаа сэлэнгын хэлэн дээрэ, хори буряад хэлэн дээрэ гээд хоёр диалектээр хэгдэнхэй. Энэ неделидэ эдэ клипүүд хуу YouTube дээрэ, интернет соо хуу табигдаха, ажалдаа хэрэглэхэдэтнай болохо. Тиигээд, хүндэтэ багшанар, бидэн хадаа саашань энэ ажалаа үргэлжэлүүлхэбди, таанадта бултандатнай хандан хэлэхэ байнаб. Энэ яг хэжэ байхадаа болбол хамта дээрээ үшөө дээрэнь нэмэжэ 30, 40 иимэхэн бишыхан клип дуунуудые һанаа. Ямар темээр, ямар сэдэбээр дуунууд таанадта хэрэгтэй бэ гэжэ болохо. Ямар сэдэбтэй хэшээлнүүдые хэбэл, энэмнай аудио хэшээлнүүд баһа байха бшуу даа. Бидэн иигээд разработка хээд таанарта үгэбэлнай, ажалдатнай хэрэгтэй болохо байна ба. Ямар дуунуудые иигээд хэхэмнай бэ гэжэ таанар үни татангүйгөөр манда ямар тиимэ нэгэ хэлэхэ юм байбал, һанамжануудаараа хубаалдагты. Тиигээд иимэ нэгэ орёо бэшэ гээл даа. Мүнөө харабахабди, шагнабат. Тиигээд дуунай үгэнүүдые шүлэг бэшэдэг багшанар байгаа байбал, баһа энэ ажалда ороходотнай болохо бшуу даа. Өөрынгөө һанаһан юумэнтэеэ хубаалсагты, тэрэ Viber соо хуу булта байнабди, бэшэхэдэтнай һанамжаяа болохо. Аха, би дүүргэбэб иигээд, аха. Бултанда һайниие. Аха, зэ. Тиигээд мүнөө энэ дүнгүүдээ би танда уншаад үгэшэхэ даа, аха. Үшөө хэлэхэ хүнүүд байгаа? Яагаарайгты даа, аха. Тиигээд мүнөө энэ наадандамнай номинацинуудые хэлэхэ дээрээ «Хэлээ баяжуулая» гэһэн Николай Носовой юунүүдые уншаһан байгаа. Түрүүшын һуурида Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернат гараба. Хоёрдохи һуурида Бэшүүрэй аймагай Харланай үхибүүдэй бүлгэм, гурбадахи һуурида Захаамин аймагай Хуртагын дунда һургуули гээд гараа. Тиигээд хоёрдохи номинацимнай «Баян хэлэтэй арад ерээдүйтэй» социальный ролик буулгаад ябуулха ёһотой байгаа. Тэрэмнай түрүүшын һуурида Зэдын аймагай Дээдэ Үшөөтэйн дунда һургуули гараа. Хоёрдохи һуурида Зэдын аймагай Сагаатайн дунда һургуулиин нэгэдэхи бүлгэм, тэрэмнай хоёр бүлгэмтэй байгаа. Тиигээд энээнэй нэгэдэхи бүлгэм гараа. Гурбадахи һуурида Хориин аймагай Ааланай дунда һургуули гараа. Тиигээд тестнүүдээр гурбадахи номинаци, аха. Түрүүшын һуурида юун бэ, хэн гарааб гэхэдэ, Доржиева Александра, Мухар-Шэбэрэй аймагай Галтайн дунда һургуулиин гэшүүн. Хоёрдохи һууридамнай Бурунова Алтана, Бэшүүрэй аймагай Харланай үхибүүдэй бүлгэм. Гурбадахи һуурида Папина Арина, Ивалгын аймагай Хойто Бэеын дунда һургуулиин һурагша. Тиигээд бэлигүүн толёор түрүүшын һуурида Гармаева Нарана, Зэдын аймагай Доодо Бургалтайн дунда һургуулиин һурагша. Хоёрдохи һуурида Хазанова Намина, Сэлэнгын аймагай Жаргалантын дунда һургуули. Гурбадахи һуурида Буянтуева Дарья, Хориин аймагай Ааланай дунда һургуули. Тиигээд модон дархаараа болохо дээрээ хүбүүднай тэргэ хээд ябуулха ёһотой байгаа. Тиигээд энэ түрүүшын һуурида Табанов Золто, Зэдын аймагай Доодо Бургалтайн дунда һургуули. Хоёрдохи һуурида Жигмитов Аюр, Хэжэнгын аймагай Жэмбүр бүлгэмэй гэшүүн. И гурбадахи һууридамнай Гармабазаров Арслан, Сэлэнгын аймагай Жаргалантын дунда һургуулиин һурагша. Тиигээд энэ уран баримал гэһэн юугээрээ бумба пластилинаараа урлаад ябуулха ёһотой байгаа. Тэрээн дотор түрүүшын һуурида Цэрэндоржын Наранги, Мухар-Шэбэрэй аймагай Галтайн дунда һургуули. Хоёрдохи һуурида Цыремпилова Ариадна, Хурамхаан аймагай Хурамхаанай нэгэдэхи һургуулиин һурагша. Гурбадахи һуурида Цыренов Бата, Захааминай аймагай Хуртагын дунда һургуулиин һурагша. Тиигээд долоодохи номинацимнай «Буян хэшэг гуряалая» гэһэн Сагаан Дарихын магтаал уншаад, баһа тэрэнээ аудио буулгаад эльгээхэ ёһотой байгаа. Тэрээн соомнай хадаа Түрүүшын һуурида Зэдын аймагай Доодо Бургалдайн дунда һургуули түрүүшын һуурида гараа. Хоёрдохи һуурида Сэлэнгын аймагай Жаргамтын дунда һургуули, гурбадахи һуурида Зэдын аймагай Сагаатайн дунда һургуулиин нэгэдэхи бүлгэм. Иигээд энэ номинациярнь хадаа түрүүшын, хоёрдохи, гурбадахи гээд гурбан һуури гарадаг гурбан ёһо хэрэгээрээ дабаа ябана. Тэгээ мүнөө хадаа энэ юунууд дотор, бүлгэмүүд дотор хэе даа. 30 юунууд оролсоһон байна. Тиихэдэ бидэ эхилшэхэ. 30-дахи һууридамнай хадаа Захааминай аймагай Санагын дунда һургуули 17 ба 8 онотойгоор гараа. 29-дэхи һуури дээрэ Улаан-Үдэ хотын 32-дохи дунда һургуули 25 ба 1. 28-дахи һуури дээрэ Улаан-Үдэ хотын 50-дахи дунда һургуули 25 ба 4. 27-дохидо Ивалгын аймагай Доодо Ивалгын дунда һургуулиин «Арюун булаг» бүлгэм 26 ба хахад онотойгоор, 26-дахи дээрэ Ивалгын аймагай Доодо Ивалгын дунда һургуулиин нэгэдэхи бүлгэм 32 онотойгоор оролсоо. 25-дахи дээрэ Ивалгын аймагай Каленовой дунда һургуули 36 ба 1 онотойгоор ороо. 24-дэхи һуури дээрэ Ивалгын аймагай Хужаагай дунда һургуулиин «Одод» бүлгэм 38 ба 8. 28-дахи, ой, 28-дахи, 23-дахи, хүрсөөрэй. 23-дахи һуури дээрэ Сэлэнгын аймагай Галуута Нуурай хотын нэгэдэхи дунда һургуули 41 ба хахад онотойгоор ороо. 22-дохи дээрэмнай Ивалгын аймагай Оронгойн дунда һургуули 46 ба 7. 21-дэхи дээрэмнай Улаан-Үдэ хотын «Тэрэнги» бүлгэм 48 ба 3. 20-дохи һуури дээрэмнай Ивалгын аймагай Хужаагай дунда һургуулиин «Мүшэд» бүлгэм 48 ба 8. 19-дэхи һуури дээрэ Улаан-Үдэ хотын «Зандан Жуу» түб 50,5 ба 4 онотойгоор. 18-дахи һуури дээрэ Ивалгын аймагай Поселин дунда һургуули 52 онотойгоор. 17-дохи дээрэ Хурамхаанай аймагай Хурамхаанай нэгэдэхи дунда һургуули 51 ба 1 оноо. 16-дахи һуури дээрэ Улаан-Сүхэ аймагай Шаргалжанай дунда һургуули 57 ба 3 оноотой. 15-дахи һуури дээрэ Хяагтын аймагай Хяагтын Адагай дунда һургуули 57 ба 4 онотойгоор гараа. 14-дэхи һуури дээрэ Баргажанай аймагай Баянголой дунда һургуули 59,5 ба 3 онотойгоор гараа. 13-дахи һуури дээрэ Зэдын аймагай Сагаатайн дунда һургуулиин «Найдал» бүлгэм 59 ба 4 онотойгоор гараа. 12-дохи дээрэ Сэлэнгын аймагай Үбэр-Зөөхейн дунда һургуули 60,5 ба 8 онотойгоор. 11-дэхи дээрэ Захааминай аймагай Хуртагын дунда һургуули 63,5 онотойгоор гараа. Тэгээд 10-дахи һуури дээрэмнай хадаа Зэдын аймагай Сагаатайн дунда һургуулиин нэгэдэхи бүлгэм 68 онотойгоор гараа. Юһэдэхи һуури дээрэ Ивалгын аймагай Хойто-Бэеын дунда һургуули 68,5 ба 2 онотойгоор. Наймадахи һуури дээрэмнай Хэжэнгын аймагай Хэжэнгын дунда һургуулиин «Жэмбүр» бүлгэм 69 ба 6. Долоодохи һуури дээрэ Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернат 70,5 ба хахад онотойгоор гараа. Зургаадахи һуури дээрэ Бэшүүрэй аймагай Харланай үхибүүдэй бүлгэм 71 ба 6 онотойгоор гараба. Табадахи һуури дээрэ Мухар-Шэбэрэй аймагай Галтайн дунда һургуули 72 ба 3 онотойгоор гараа. Дүрбэдэхи һуури дээрэ Зэдын аймагай Дээдэ Үхибүүтын дунда һургуули 72,5 ба 7 онотойгоор гараа. Гурбадахи һуури дээрэ Хориин аймагай Аланай дунда һургуули 73,5 ба 1. Тэгээд хоёрдохи һуури дээрэ Сэлэнгын аймагай Жаргалантын дунда һургуули 73 ба 7. И түрүүшын һуури дээрэ Зэдын аймагай Доодо Бургалдайн дунда һургуули 77,5 ба 1 онотойгоор энэ гараба. Тэгээд энэ 30 юунууд, бүлгэмүүд эндэмнай оролсоо. Тэгээд энэ дүнгүүдынь иимэ мүнөө тодорхойлогдобо. Тэгээд та бүгэдэниие энэ оролсоһондотнай, энэ наадандамнай оролсожо, буряад хэлэеэ хүгжөөе гэһэн, буряад хэлэн манда хэрэгтэй гэжэ һанажа байһан, сэгнэжэ байһан багшанар эндэмнай гол оролсоно. Тэгээд энэмнай манай хадаа үндэһэтэнэй соёл, тэгээд энэмнай ехэ хэрэгтэй юмэн манда, тэрэниие бидэ ойлгожо байһанай талаһаал энэ юумэндэ оролсонот гэжэ бидэ ойлгонобди. Тэгээд та бүгэдэниие энэхэн ажалдамнай туһа хүргэжэ байһандатнай баяр хүргэе. Тэгээд саашадаа наадамнай үнгэргэгдэхэ. Тэгээд нүгөө юунүүдые, юумэдые, положенинуудые байтараа хэды үдэрһөө дахин гаргахабди. Тиигээд саашаа хүнүүд. Хүндэтэ багшанар, энэ асуудал ерээд байна. Түрүү һуури эзэлһэн ажалнуудые, фото зураг, модон дархан, уран баримал хараха байгаабди гэжэ. Тиихэдэнь би энэ харюу үгөөд байнаб. Энэхэн ВКонтакте «Эхын мориной» юун дээрэ, хуудаһан дээрэ харахада болохо. Тиихэдэнь мүн эгээ эрхимүүдынь Минкультын сайт дээрэ заабол мэдээсэл соо энэ мүнөөдэрэй болоһон үйлэ хэрэг тухай болоходоо эгээл гурба-гурбан эрхимүүдынь хуу гараха байха гэжэ найданаб. Тиигээд энэ бидэн иигээд энэ Viber соогоош табинабди, энэхэн тэрэ «Эхын мориной» энэ соцсеть гэнэбди, энээн дээрэ табихадамнай таанар багшанар баһа өөрынгөө хэжэ байһан ажалые, үхибүүдэйнгээ хэжэ байһан ажалые айнгүйгөөр, гайхангүйгөөр тэрэ аймагайнгаа бүлгэмүүд соогоо баһа тараажа байгты гэжэ хэлэхээ һананаб. Юуб гэбэл, танай хэжэ байһан ажалтнай аргагүй ехэ, тиигээд хүн зон, түрэлхид, тиигээд нютагайтнай зон энэ ажалыетнай хаража, сэгнэжэ байг. Һайн даа. Зай, тиигээд хүнэй үшөө ямар асуудалнууд байгаа һаань, манай Viber соо юун бии, сүлжөө бии, тэрээндээ ябуулаарайгты. Тиигээд мүнөө юунэй талаар, энэ шангуудаа абахын талаар энэ Дэжэд секретарьтай яг эндэ холбоо барихат. Тиигээд энэ 38-дахи, 39-дэхи, 40-дэхи гэжэ байгаа тэрэ баталамжанууд, юумэнүүд гэжэ байгаа тэрэнүүдые, шэнэ жэл болоһон байгаа. Тиигээд Сагаалганай баяр энэ тэрэ гээд, юугээ, хүсөөгүй байһан байгаа. Тэдэнүүдымнай мүнөө яажа хуу, тэрэмнай хуу бүтөө. Тиигээд тэдэнүүдые нэгэ доро гурбуулан абаад, хүртэхэ, тиимэ абаха аргатай байнабди. Тиигээд энэ шангуудаа яагаад абахын энэ хэн Дэжэд, хэнтэй хөөрэлдөөд, холбоо баряад абаарайгты, үглөө нүгөөдэрһөө бараг тэрэмнай юундэ, Национальная библиотека гээл даа. Номой сан юун дээрэ байдаг, площадь гээл даа, түб дээрэ байдаг. Тэндэ бухгалтеридэнь хандажа абаха байха ёһотойбди. Тиимэ нэгэ мүнөө юм байна. Тиигээд тэрээндэ оролсооройгты, тэндэ яагаад һаань бэшээрэгты, юун соо хайшан гээд абахаб гэжэ. Тиигээд ямар саарба, уурба, паспорт-маспорт юу хэрэгтэй бэ, тэрэниие та хэлэхэл даа. Тиигээд тэндэ гүрэнэй мүнгэн, юугээр, юун бэлэй даа, мандаа мобильный банкаар ябуулжа хэр байха юм бэ? Урданаймнай хоёр юун соо ехэл тиимэ байгаа. Тиигээд тэрэниие, ну, яажа байгаад, харалсажа байгаад ягаарайгты даа. Тиимэ, аха. Тиигээд намда баһа нэгэ асуудал ерэһэн байна. Мүнөө нёдондо жэл, мэдэнэ гүбта даа, бидэн тэрэ президентскэ грантаар 500 мянгые шэлээд, эдир репортёрнуудай һуралсал хэһэн байнабди. Эдир репортёрнуудтаяа хоёр неделя соо Zoom-эй аргаар һургуули гараабди, Һүлдэ Хяагтын аймаг руу ошообди. Ехэл һонин-һонин юумэнүүдые хараһан, үзэһэн байнабди. Тиигээд мүнөө жэл болохо гээшэ гү гэжэ асуужа байна. Тиихэдэнь би хэлэхэ байнаб, бидэн баһал дахяад заявка бэшэхэбди. Манай Буряад Уласта баһа энэ президентскэ грантын урилдаан шэнги юумэн болохоо байна. Тэрээндэ бидэ заабол заявка бэшэхэбди. Тиигээд гэнтэ бүтэбэлнь, энэ һургуулимнай зундаа болохо. Тиихэдээ ямар үхибүүдые шэлэжэ абахабибди гэхэдэл, энэл эхэ хэлэндэ ябадаг, эхэ хэлэндэ оролсожо байдаг эгээл эрхим үхибүүднай энэ һургуулида дахяад мүнөө зундаа орохо шүүбэлнэ. Тиигээд тиижэл хэлэхэ байнаб. Зай, тиигээд та бүгэдэндэ баярые хүргэе. Тиигээд энэ нааданда оролсоһондотнай дахин баярые хүргөөд, тиигээд саашадаа юундэмнай оролсожол байгты. Тиигээд юумэнтнай урагшатай, элүүр мэндэ, үбшэ хабшанда абтангүй ябахатнай болтогой гээд, дахин уулзатараа баяртай гэе даа. Баяртай. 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 Жанна Чимитовна, ехэ һонин гоё ролигууд болоо. Аха, һайн даа, һайн, аха. Но бэрхэнүүд даа. Баяртай.